Ko bamaze kukumva bakumva kari akaririmbo kanezera Abarundi, agahogo k'Abarundi. Okay, umuntu atubwire muhira, urafise umuryango? Ndafise umuryango, abana batatu n'umugore. Abana baracari bato canke barakuze? Harimwo abakuze n'uwundi mutoya. Harimwo abiga? Oya, urumva ntibaratangura ishuri. Ni ukuvuga baracari batoya. Mugabo muri iyo minsi bazotangura ishuri muri uku kw'icenda. None ino ningiti yawe iraguha udufaranga na dukeya canke? Urumva jewe isanzwe nkorera ngaha mw'ibarabara, kubera ntagiye mw'ibarabara abana barashobora kurara inzara, canke abana bagashobora kuja gusega nk'uwo bimye. Ntamanutse ino mu gisagara ngo nze kuraba abagenzi bampe n'igihumbi. Ni ukuvuga rero ko wewe utwo ufungura udufungura kubera wagize inama. Kubera aka kantu niko ahari akampa ivyo ndari. Nta bantu bihora bishika ukavugiriza muga ntibagire ico baguha? Bariho, urumva bariho, hariho nk'abahora bavuga ati tuvugirize turaguha, bagaca bagenda batampaye amahera. Yo, pole. None tubwire kano kantu rero mu bisanzwe gakoze muki? Aka gakoze mu ihembe ry'inka. Ni ukuvuga iri ni ihembe iri? Mugabo ntupfa gukora mu ryo ari ryo ryose. Urashobora gukora mu muhembe ry'ishuri. Ishuri mbwa y'inka? Iyi ishuri. Niyo kw'ishuri kenshi ziba zifise amahembe magufi magufi. Hari igihe uritomboza ukarironka. Okay, aka washizeko umengo ni akantu k'ingoma kurusha ni urushato. Aka uru ni urushato rw'impene. Urumva rutabonetse ushobora gushyirako urw'inka. Okay. Hama ubu navyo uvugisha ni nyuzi zimeze gute? Uru. Akameze, mbona kameze nk'umuheto. Iyi ni kamba buraya. Mugabo iyi irashobora kuryaka. Ni kubera aka isenga. Iyi ni isenga. Urumva ishize ku nkuku mba ngomba yuko Ubukarishije. vyoroha, kugira vyoroha. Genda bizoza gayibu nawe utunga atagowe gayibu umusingo nabonye gayibu ngo nabonye makuru gayiya bamenyesha ngo makuru gayiya yobikanira byinshi gayiya ingene bigenda gayibu genda bizoza gayibu nawe utunga atagowe gayibu umutsina yabaye gayibu tuzoyagana.